Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata di debata turpuk jamita di minggu pasapuluwaluhon dung Trinitatis ima sian pesalmen 124 ayat sada sahatu ayat walu songonon ma tarsurat disi. Ende hananakok sian si David. Aut unang Jahoba mandongani hita sai ima didok Israel. Aut unang Jahoba mandongani hita uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngolu-ngolu hita bonduton na ujui di panombo ni rimas nasida do pak hita. Sai na aupon ni aka aik do hita ujui. Sai na boluson ni batang aik ido tondita. Sai na boluson ni aka aik na marhasak ido tongon tondita ujui. Pinuji ma Jahoba naso mangalehon hita si soro oni aka ngingina sidai. Nunga malua tonditai songon pidong na malua sian sabil ni parsambil nunga mato sabili jadi malua hita. Ianggo pangurupion di hita di bagasan goarni Jahoba sito palangit dohot tanoon. Ido ianggo sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus memang nunga piga-piga hali iba marminggu di Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Selatan. Alai adongdo namananda, adongdo penaso mananda. Alani pinatadahod do diri asa didia hita pajupang boy hita masih sisean. Ia au pandita Deborah Purada Boru Sinaga. Anak ni ima opung Berta Firman Elia Boru Sinaga nahinan namonding di 2000 walu. Au ruas ni Huria HKBP Kebayoran Selatan. Bangga doau alo disondo guru sekolah mingguku nabagak na luar biasa guru-guru sekolah minggu di sonma inang sintua rosboru napitupulu pemegang peranan penting di Huria Kristen Batak Protestan songon pengawas di Yayasan Kesehatan Rumah Sakit AKBP Balige sekaligus tim asesor. Mulyate kakakku guru sekolah minggu inang sintua Dr. Rosna Pitupulu. Alani pangajarion ninasida mulai sian dakdanak boy au masuk sekolah pandita meninggalkan Huriaon walu plutolu sahatu tikion. Jala disondo dongaku inang sintua wati limbong songoninang amang situa torop keluarga besar sinurat keluarga besar siahaan napitupulu pardede dohot sinurat songoninang aka na berpengaruh besar tokoh di HKBP Kebayoran Selatan. Jala au nunga marhasohotan na mangalap au amang augu uno marulitua si manjuntak sahalak grafik desainer berkebangsaan Jepang mangula di salah satu lembaga sosial internasional di Jepang menangani anak-anak korban kekerasan, anak-anak korban perceraian. Anggo Kebayoran Selatanon terkenal nabur judo, nasangap mar pandita, tupar haladona ruas naburju. Tungpe tiki amang tiki dakdanak au sikola minggu, adong do guru sikola minggu nami marga butar-butar. Disi heado marupak gedung sikola minggu nami alanong matua. Jala di sabola odo tiki jabuni Ketua Kejaksaan Republik Indonesia Bapak Ali Said SHMH aletung pe nasida bersebelahan dohot gereja ta ale dang adong kepekaan na dang adong kepedulian na
Molo marminggu hita dilempari batu do torus. Leleng do asa dapat izin membangun gereja. Molo nga hari Jumat di pagogo mai maiki terganggu do hita. Alai los di situasi na songonido hami di tempah gabe sikola minggu na burju songoni gabe ruas na burju ala pandita nape na tanggo parhaladona na tanggo guru sekolah minggu na tanggo ketua paniroi na poso bulung na amang sintua saut sian pe tanggo jalan waeng adong na tanggo Bapak Pendeta Ta Arthur Sitorus STHMM naneng gabe calon pareses tatangnya kon mate amang inang asabuy tarpilit sian 101 na mencalonkan diri neng piliton 32 halak jala mau liate do dadaholan amang Pandita Arthur Sirait sian Kebayoran Selatan mantan sianon inang Pandita Sumihar sinaga deminpe tarpilit gabe calon pareses periode 2024-2020 lalu songoninang amang Pandita Ridel si hotang molo dingot hamu fungsional do kan nuaing mangula di HKBP 50 distrik 5 Sumatera Timur akan najago doate Kebayoran Selatan ruas nape najago song leader na organisna parhalado nape najago alani tahamaliate on mai sudia ka potensi ta tapake mai laho mamaritahon barita nauli tutong-atongan ni keluarga gereja dohot masyarakat jadi di basa-bason debata do tuhami dua dak nanak boru natung macai uli tobako sihar hot maida uno si manjuntak songoninang minami purnama gom-gom uno si manjuntak moliate di debata marhite tangyang muna amang inang tarpilit au gabe pareses paropuan pertama di AKBP Buha Bajuni Kebayoran Selatan ima di 2000 walu mangula maau songon pareses di AKBP distrik 10 onom hubang habisaran isema pangaratoni si borong-borong di son dangadong jala tarpilit muse di 2012 gabe pareses distrik Pitu Samosir berkedudukan di Pangururan adong par Samosir di son moliate omaku moding dung borhat dohot ina lansia dorate beberapa bulan dung kunjungan nasida tu Samosir tike pareses au moding manasida di dua inahan nate iya moliate inang moliate jadi di sinode godang ono puluh tolu amang inang tarpilit au gabe kepala departemen diakonia HKBP dua mahami parupuan ujui inang Pandita Dr. Anavera Pangaribuan kepala departemen marturia au berarti keadilan kesetaraan gender di tonga-tongani huria HKBP betul-betul menjadi perhatian serius songon isu internasional keadilan kesetaraan gender. Di sinode godang ono 25 tarpilit mamusiau gabe kepala departemen diakonia KBP periode paduahon. Ala nunga mentok amang inang dang bui be gabe kadep diakonia tolu periode tu marturia bui tu koinonia bui alani nenggoma au to the go to the next level bohahamu aka ama situa talu mobi ama lomo dorohamuna molo adong sekjen HKBP parupuan ba dang tarbege suara muna bohado Kebayoran Selatan non nauliate amang Arthur asabui hami rapak monang anon berjuang bersama dot amang Arthur monang imana inang Sumihar pe monang amang Ridel pe monang alay anggo inang Pandita Romauli Sihaan mangihut matenang songoni inang Rospita Siobing mangihut ma alani rapak dohami dison dot sekretaris khusus kepala departemen diakonia Ibu Pandita Beatrice Manurung STHM PDK Jongjong Mainang iya on masekusu
Anaknya Amang Pandita nalom manurung nunga pensiun jala ibana tong do ahli politik. Ale lebih mengacu mana tuh dunia pendidikan. Jadi dung selesai periode kutu Desember monang manian gabe sekjen sekolah mai mana tuh bidang politik. Asa adong DPD ni HKBP parupuan teh. Unang sian gereja GBKP monang daba. Gabe DPD HP hita HKBP talu do kan? Talu. Ala bermodalkan kolar. Di boto amu do kolar amanginang dipakai mana baju tohonan dang ditanda halak. Padita do raut dipilit ma. Monang may mana sian GBKP. Itu kan. Alani sahat mata besian OP Poru Surya Kristen Batak Protestan natongon nuaing berada di Cina. Songoni amang sekretaris jenderal Kepala Departemen Kononia, Kepala Departemen Marturia, songoni nang sianau, Kepala Departemen Diakonia, Horasma dihita saluhutna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ia ngolu ni hala Kristen, ima ngolu na berpesalmen. Mar pesalmen do hala Kristen molo masa arsak ni roha. Isarani kematian na hinaholongan ni rohana baik alani kecelakaan sadarion ma gok sada tahun parborhat ni Amang Pandita Bonar Lumban Tobing na nialap ni Inang Erlina Pardede ahli antropologi jala di Baindo ibadah ulang tahun keberangkatannya ke 1 tahun marhite Zoom dohot offline. Kecelakaan kereta api di setahun yang lewat. Baik kematian alani banjir bandang nanuaing naparpudion ima masa di Pulau Sihotang Samosir yang menenggelamkan sekolah na menghabiskan puluhan bahkan ratusan hektar mata pencaharian masyarakat Samosir yang mengandalkan hidupnya dari pertanian padi, dari sayur-sayuran, beternak pinahan lobu. Songoni masa madi Simangulape, daerah Humbang yang menghancurkan beberapa puluhan bangunan termasuk hotel Jala Dang Tarida Bakke Nasida. Songoni di Pekanbaru, Padang, Bukit Tinggi, naparpudion beberapa hari na lewat ima di Sibolga, Mopang, songoni nang terakhir ima di Tolping, Samosir yang menghanyutkan rumah. Songoni nang menghanyutkan penghasilan mata pencaharian nasida di Bagasan Taunon alai tongdo ikon marpesalmen mandok moliate di Pangaramotion ni debata songon jolma na toktong maka ngoluhon hata ni debata nagabe ojahan keseharian nasida marpesalmen do nang hala Kristen molo masalas ni roha isarani anakon lahir pahopu tambah bilangan songoni nang anak kota masuk perguruan tinggi ternama bahkan naik jabatan dohot lan na asing ia pesalmen na baru tajaha ima na di suraton di tiki kepemimpinan Raja Hizkia masa pengepungan tu Jerusalem sian Asyur na terkenal sebagai kota yang sangat kuat. Ia Jerusalem diibaratkan songon pidong nama luas sian sabil ni parsabil. Ala Asyur sedang kuat-kuatnya pada saat itu memimpin dilibas ma berbagai bangsa na adong di Portibion sekaligus ma Jehuda gabe sasaran dinasida. Alanido gombaran na dipakai par pesalmen mengepung musuh
mengibaratkan ia jolmai bagaikan aka aek do ujui saina boluso ni batang aek ido todita saina boluso ni aka aek namar hasahido tongon tondita ujui simbol aek ido tong na dipake je saya di bagasan konteks paluahon bangsa nasian Jerusalem. Di situasi nasongon odo penyelamatan Jerusalem sian Babel terjadi. Holan alani keberpihakan ni debata tu Jerusalem khususna tu jolma na adong di humaliangna. Taida dison marhite pandohan na mandok out unang Jahoba mandongani hita. Sai ima didok Israel. Out unang Jahoba mandongani hita. Ujuhehe jolma Israel. Namar lapatan kata out unang pola diulakon 2 kali laho pabotohon. Holan alani Jahoba do malua bangsa Israel. Dada adong hagogoon na asing di luar ni hagogoon ni Jahoba. Alani ido dihamuna punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Aek diturpukon na parjolo. Bonduton ni aek do jolmai ngolu-ngolu. Alani panombo ni rimas nasida dopak hita. Mereka telah menelan kita hidup-hidup ketika amarah mereka menyala-nyala terhadap kita. Jadi jangan pernah bermain-main dengan air. Karena air di satu sisi dia adalah hal yang sangat vital di bagasan parngoluota siganup ari. Aka ina paropuan godang memakai aek untuk membersihkan rumah mangalopa mambaen sinumon dot lanna asing suang songoni aek dipake aka amatuladang laho payason ternak nasida molo di huta-huta B2 mai pinahan lobu mai sinurna pinahan gabenan yula laho menyuburkan akka suan-suanan ima aek molo tak pergunakan betul-betul sesuai dengan kehendak Allah. Tetapi aek na digombarhan di pesalmenhon menggambarkan kekacauan kekuasaan di zaman purbakala termasuk laut karena memang kehidupan Jerusalem yang semakin jauh dari Allah yang tidak lagi menampakkan sikap-sikap adil terhadap orang na termarginalisasi bersikap sewenang-wenang terhadap penegakan hukum. Alani ido punguan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus molo sositok kita makatai mangula akka uloni debata mamarita hon barita nauli boido aeki menelan hita napa duahon saina aupon yaka aek do hita ujui saina boluso ni batang aek ido tondita. Air telah menghanyutkan kita dan sungai telah mengalir melingkupi diri kita. Kalau kita tidak berlaku adil, napa toluhon saina boluso ni aka aek namar hasahido tongon tondita ujui maka telah mengalir melingkupi diri kita air yang meluap-luap itu. Karena itu jangan main-main terhadap air. Jangan menebang hutan, menebang pohon secara sembarangan karena tanaman itu bisa menyimpan air. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, idauta dodison aek na dimulanai merupakan sumber nama cai vital buat kehidupan manusia songona hudok nakaning alai nuaing gabe menghanyutkan jolmai
mati di luar yang tidak pernah diperhitungkan. Taida pakorhon ni tsunami namasa di Nias.Aceh, suang songoni di Palu, dohot lan na asing. Alai di tonga-tonga ni kekacauan na masai, tarida do pangurupion ni debata. Di pengalaman Israel, ima debata pangurupi jalana toktong paluahon jolmai, sian kekacauan ni asa malua. Allah meluputkan dan selalu menolong tepat di waktunya. Cara-cara ni debata na ajaib. Na mambain longang jolmai ima dalan na sohea tarfikirhon hita manusia. Keberpihakan ni debata dada nama milit-milit ibana amang inang. Sude hamu. Ruas ni huria na adong di Kebayoran Selatan. Mulai sian dak danak remaja na poso ama ina lansia. Parhalado pangula nagok tiki dihaholongi debatado tanpa terkecuali holan alani asini rohani debatatu hita ganup marsada-sada alani tatoruson ma mangulahon nasitong menegakkan keadilan. Punguana hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Tung songon dia pe pelik ni pergumulan ni ngoluta. Nata adopi di partikian waingon. Na silih berganti tanpa marnida partikian. Kita sedang marak-maraknya berjuang untuk menggunakan IT sebaik-baiknya. Tetapi apa yang terjadi? Karena IT mungkin di sebagian orang tidak dipergunakan dengan mengandalkan firman Tuhan. Ujungnya data dari Kementerian Pajak diretas. Jala adong dodongan namandok songoni. Buasa molotiki naneng manuhor ponsel hita. Di sukun ma guarta. Di sukun ma alamatta. Molo na jolo dang pola kan, molo manuhor HP dang pola idi sukun tatuhor do HP, alai dukone. Begitu terbukanya kita membuat data kita manuhor ponsel, godang aka data-data na diretas, godang aka HP ta Facebook ta Instagram ta diretas, terjadi pembohongan. Marhite ATM dohot lan na asing. Na marlapatan di situng songon dia pepelik na pergumulan ni ngolu. Na ta adopi silih berganti. Laos di bagasan situasi na songon nodo. Tarida ketidak berdaya atta mengadopi saluhut na masai. Alai laos di sido. Disadarhon debata hita saluhutna. Nabui mengangkat harkat martabatan. Nabui mengambolokon sude beban na menghimpit. Holan debata sabindo. Alani ido yanggo pangurupion di hita. Ima di bagasan guar ni debata sito palangit dohot tanoon dada akka debata na asing tanpa pandonganyo ni debata masalah nata adopi silih berganti mambain hita songon pidong na dijerat penjerat ni pidongi ujung nadang merdeka hita tetap hidup dalam keterkungkungan dan bebas. Terus mengalami tekanan, ketertindasan, depresi, ujungnya diperlukan rumah sakit, gangguan kejiwaan. Songona masa di Samosir, seorang dengan gangguan jiwa membunuh mamanya sendiri, membunuh bapaknya di Sukundongan, Bohado. Nah terkena gangguan jiwa on. Neng Buanuta tu Medan tempat gangguan jiwa arga. Neng Bainota di rumah sakit Nenggolan tong dope dang tarben hita.
Alani punguan na hinaholongan di situasi pelik na songonon. Saran saya, pergilah ke gunung, berteriaklah di sana, buatlah puisi melalui ilustrasi gambar. Ale molo tudongan tapasahat angguk tadokdo. Ale unang pabua tudongan dah, bojung na di pabua na sadaan. Ale unang pabua tudongan dah, ba ujung na di boto portibiodo masalah ta. Pangalu-aluata holan di bagasan goar ni debatasi to palangit dohot tanoon. Ia parpesalmen makilala di bagasan kesesakan, di bagasan himpitan na bertubi-tubi seakan tidak ada lagi jalan keluar. Sudah berupaya kita sekuat tenaga, sekuat pikiran kita. Alai hera swadong do peterobosan na berarti lelah, loja, dan berhasil. Sudah marujung di bagasan kegagalan. Laos di situasi nasongon ido, harapan terakhir kita. Ianggo pangurupion di hita, di bagasan guarni Jahoba, sito palangit dohot tanoon. Alai usulhu, unang ma hata parpudi tu debata, alai hata parjolo ima, dina masa akka masalah, pergumulan hidup unang tumbah Google tasukun. Alai anggukon ma tu debata, margogodo hita mangadopi hamaulan, tung songon dia peboratna, ala pangurupion nasian debata, dang hea terlambat. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ia takkan membiarkan kakimu goyah, penjalamu tidak akan terlelap. Sesungguhnya tidak terlelap penjaga Israel, Tuhanlah penjagamu. Tuhanlah penjagamu, Tuhanlah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Tuhanlah penjagamu, Tuhanlah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Alani punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, dina mamaritahon barita nauli, godang pihak riak-riak natadopi, Tuhan tidak akan pernah tertidur. Amin. Markangiang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di sobon rohanami, ale debata nami, dina lasitutu rohanami, marsaringan hatam nabadiai pengotok kami, ikon marbarita nauli dohami. Ikon marbarita dohami tua kapidong, tua kasuan-suanan, tua kaaek, tua kalaut na dimulanai memberikan kehidupan, kesejahteraan, kemakmuran. Alai pangalahonami mambain sude, nambain hami sejahtera, gabe dibondut hami, tsunami, banjir bandang, dot lanna asing, mamolgak jolmai. Alani ale Tuhan, homa mangapuli akadongan nami, natongon di bagasan arsak ni roha, di keperhatianan ni nasida, ala sudea kana disuan nasida mago alani banjir bandang. Songon akadongan na adong di tolping samosir, songon ni ale Tuhan na adong di ekmo pang sibolga, songon ni nang di Pekanbaru dot lan na asing. Alani pos dorohanami ia pangurupion tu nasida holan di bagasan guarni Jahoba sito palangit dohot tanoon.
pasu-pasu ma sude ruas ni huriam na mangalopit tangan di minggu pasapalualuhon dung Trinitatisan. Mulai sian sikola minggu remaja na poso ama ina rap dohot parhaladona homa mamasu-masu asa sude masih urup-urupan masih tukul-tukulan marhite profesi ni sude akaruasmu marsangap ma guarmu nabadiai jala marhite profesi nasida ganup marsada-sada neng marbarita nauli nasida. Hubua kami di bagasan tangiang nami ima punguan Kesia nanuaing berada di puncak mulai sian Sabtu patu paritrit homa mamasu-masu nasida tungpe so boi parsidohot amang pandita resot nami inang pandita nami Romauli siahaan alai holan inang rospita si hobing pos rohanami mardalan do denggan paduan suara keziai songoni nang pesta puncak parhihion remaja na poso bulung naneng patu paon sadarion di ibadah jam 5 naniluhon ni inang pandita Romauli siahaan patulus ma uloni mardalan do denggan di bagasan asi dot holong ni roham sude akka dewan kononia marturia diakonia mardalan ma di bagasan asi dot holong ni roham menyentuh pelayanan diakonia tuakana marsahid tuakana termarginalisasi lau mamaritahon barita nauli menopang akka pelayanan misionaris tu Afrika songoni di ulaon imam marhite kononia lam tu uli nama parsaoran mulai sian sikola minggu remaja na poso bulung ama ina dohot lansia marsangap ma guarmu nabadiai hubua kami di bagasan tangiang nami ale Tuhan ima mantan guru sikola minggu nami nanuaing gabe pengawas tim asesor di Yayasan Kesehatan HKBP Balige ima inang sintua Dr. Ros Napitupulu dot akka dongan nana asing ale Tuhan dia ka pembangunan di rumah sakit AKBP Balige nang diakreditasi lam marsaringar ma barita nauli marhite pakobasyon ni rumah sakit AKBP Balige na diketuai ketua yayasan ima amang Jenderal Hinsa Siburian songoninang di Yayasan Pendidikan HKBP UHN na di tanggal 7 Oktoberon lau patupahon ulang tahun disnatali songoninang aka pembangunan di spiritualitas songoninang pembangunan ni kampus secara fisik homa mamasu-masu ubah kami di bagasan tangiang nami amang pandita resot nami amang pandita Arthur ale Tuhan oma toktong mamasu-masu ibana di natar pilit ibana marhite sinode disik gabe salah satu calon pareses di tonga-tonga ni huriam HKBP na ikut ambil bagian marhite periodisasi HKBP di tanggal 21 Desemberon di Seminarium Spoholon neng tarpilit maibana songon pareses mengurupi pimpinan OP Porus amang sejen Kepala Departemen Kononia Marturia Diakonia nang sude pareses di akka ulaun narikot di tonga-tonga ni huriam HKBP patulus mana sinakapan ni rohana suang songone inang pandita Sumihar Sinaga amang pandita Ridel siotang mantan ni akka pandita nasyanon patulus mana sidana toluon gabe bilangan di tolu pluduai ale Tuhan marsangap ma guarmu nabadiai hubua kami ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahitan denenggolan borusi tanggang Bapak Insinyur tua si Barani Nyonya Sintaria Pangaribuan Boru Silalahi Dr. Andus TB Sibarani MH MSc Nyonya Dr. Insinyur Geriana Sibarani Boru Nai Borhu MMMA Nyonya Nirayanti Sidabalok Boru Sirait Nyonya Manalu Boru Silitonga Sintua AN Tambunan Nyonya Sintua Dewi Rahmawati Sianipar Boru Hutapea baik na dirawat di rumah songoninang di rumah sakit homa ale Tuhan mangapehon tanganmu nabadiai laho paluahon na sidasian parsahiton na asabui rapak di parmingguon na mangikut tarlumobi panitia pesta gotilan nong tarpilit dot sudia katim kerjana
Homa patuluson ulaon, pesta gotilonon, asa mardalan do denggan di bagasan asi do tolong ni roham, asa sudi dana na terkumpul lo pakion tusada ulaon na mace balga di tonga-tonga ni huriamon, baik memenuhi kebutuhan operasional, kebutuhan pembangunan yang sedang membangun partukoan kamar mandi dotlan na asing. Homa patuluson ketua panitia pembangunan, ketua pesta gotilon, dohot sudia kaparlado nang akka pangula nagok tiki rap dot ruasna mardalan pembangunani di bagasan asi dot holong ni roham. Pasu-pasu anakon nami nong marhasotan so adong anak dot boru. Homa mangalion anak dot boru di nasida manambai bilangan ni pahopu dia kahami nong matua songoni nang patuduhon si rokap nito di tuaka naung ikon marhasotan sorodo pe si rokap nito dina. Pasu-pasu song leader nami tim IT organis dohot papungu pelian suang songoni ale Tuhan songon akka namangulahon ulaon di bagasan parmingguan nami sadarion homa mamasu-masu dia kadongan na sohugwari namar sahiti naso terdaftaron homa toktong mangalehon tangan muna badiai asa maluan nasidasian parsahiton diaka na di bagasan arsak ni roha apuli nasida ale Tuhan dia kadongan ina nama balu akadongan duda yatim piatu homa maparohahon rohani nasida jala mencukupkan kebutuhan keseharian nasida si ganup ari ale Tuhan dia ka anakon nami naso dapotan karejo homa na campur tangan asabui diciptakan nasida lapangan kerja baru hupasat hami ale Tuhan sudia kapangula nong pensiun baik pandita suang songoni nang aka penatua di pardalanan ningulu ni nasida si ganup ari homa nama masu-masu pasu-pasu hami aka ama ina asa gabe ama ina panogu-nogu di anakon nami jalahu paborhat ami anakon nami mengecap pendidikan saat tibo-tibona asa gabe anak syoloi ajar jala biar mida jahoba pasu-pasu saluhut na niula ni tangan ni ruas ni huriamon asa manjadi los gabe habora ni pasu-pasu nasida dia kadongan humaliang dia ka program-program na adong di huriaon di tahun oikumene inklusif hodo hupatu jolo hami cumula urasi ami sian dosa pangalosyon nami Marte Yesus Kristus jalo matang yang nami